偽物だ。大丈夫だ、大丈夫だ、俺に。大丈夫だ、大丈夫だ。あのドアのさあきら、あのままそこんこやこえだ。あのまま。こえだ、ブライトラミンレッ。あいやらいじゃない。あのの。おい。Oh, no, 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 Ja, nej. Jeg må ikke drage her. Drage her er lige tvært. Åh, der var så lort. Åh, oj, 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 oj. Kilo pool kolm, ja me oleme nii segi, nagu näed talost. Kolm. Pool kolm. Lähed nüüd sa püsti. Nüüd sa päev, aga. Oi, oma, sa saidki püsti. Püsti see talo. Oh, oh. Skuuter. Skuuter? No? Ära lõu kappid, mis me klaasid. No nüüd proovi põlvile laskuda jälle. Ühe põlve peale. Ära nii, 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 ära n